Parjolo sahali madok mauliate matutu autu akadongan namarlas ni roha namar holong ni roha naolo masuk ke channelon asa songon hata ni sidua tua ma siro hono nami mangakat mahuting to matu ulu ni hoda sai tubu ma boru munana kariring jala anak namalo manggoda. Gajang bulung ni bulu, tiko bulung ni soit, dinggan hata tururu, di bagasan marpanggoit. Setakar sirani burukku, dua takar sirani helakku, mitop lapu ni burukku, dadap-dadap tangan ni helakku. Mardalan ni nagulap, lau tuhutani simatua. Unang holan say dadap-dadap, mulu di jolo ni amang simatua. Taduk ni ursa mardakka-dakka, taduk ni belu margulu-gulu salohot. Nang penamar pungi sabungan ni huta, pamalo-malo do akana salohot. Dakkan si torok pinakait-taitan. Tubuh manak doh boru, si toka apa nahit-nahiton. Habang maduhur, tuhau na busuk, unang johamu muruk, ayaw do namutut. Pinasa na busuk, walang dirubian. Tuaka perroha na busuk, sayaro marmateyan.